Аллах бермесин. Аллах бла сакъланайыкъ. Сёз ючюннге, сылтаулу тиширыуду. Бир анда неме этдик. Ичи кетди. Ичи кетди. Ол затны юсюнде, ол плодну, ол ичинде болгъан зат, кетген зат бла, аны не этерге керекди? Къалай этерге керекди? Аны заманы быллай бир ай, аллай бир ай, анга джууламыды, джаназы къылынамыды, ат аталамыды ол затха? Тиширыуну ичи кетгени болса, биринчи сабырлыкъ салыргъа керекди ол затха. Ол Аллахдан сынау болгъанын ангылаб. Къайдам, дуния бошалды, энди уа джашауум джокъду деб, кесин да неме этиб, къаргъамагъанлай неме этмегенлей, биринчи сабырлыкъ салыргъа керекди тиширыу. Андан сора ол ичинден чыкъгъан затха къаралгъан этеди. Былайда юч хал болгъа боллукъду. Биринчи, 80 кюн толгъунчу халы. Ол затда бу тиширыуну юсюнден сёлешсек да, намазын къыллыкъмыды, къыллыкъ тюлмюдю деб сорулады да. 80 кюн толгъунчу кетгени болса, аны ызындан келген къан ол ауруу себебли болуб, деб, къанды деб оноу этебиз да, намазын къылгъан этеди. Абдезин алыб, хар намазына, намазын къылгъан этеди. Къуру ол ай сайын келген къанны заманына тюшюб къалгъаны болса, ол сагъатда ол къаннга тергелген этеди. Башха заманда ол Аурууча саналады, ол намазын бардырыб турады. Абдезин алыб, намазын бардырыб турады. Экинчи халы, ичинден кетген затха ол къан джукъ да, джукъ этилмейди. Анга джукъ этилмейди, хо. Алайда энтда сабий джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды да хадисинде, ичинде тиширыуну 40 кюн джыйылыб турады, андан сора экинчи 40 кюнню ичинде къан болуб турады деб да. Ол энтда къан да ол джукъгъа саналмайды, кетген этеди. Экинчи халыбыз къачан болады? 120 кюн болгъан эсе, 4 ай толгъан эсе плодха, андан уллу болгъан эсе, ол сагъатда кетгени болса, ол сагъатда тиширыуну халы не болады? Тиширыуну халы, ызындан къан келгени болса, ол къан послеродовое очищение деб айталла анга, намазын къылмайды. Намазын къылмайды, ол хукмусу белгили да, аны юсюнден да Аллах айтса сёлеширбиз да. Иншаллах. И ючюнчю хал не болады? Ол 80 бла 120 кюнню ортасында болуб къалгъаны болса, ол сагъатда къалай болады? Ол сагъатда чыкъгъан затха къаралгъан этеди. Адам сыфатха джыйылгъан эсе, къолу белгилиди, къайдам, бармакълары белгилиди, аягъы, башы, заты белгили болуб чыкъса ичинден, ол 120 кюннге дегенлик да, анга тергеледи, аны ызындан къаны, ол послеродовое очищениеди. Адам белгили болмагъанды. Энтда ангыланмайды, неди бу деб да. Къайдам, бир зат сыфаты белгили болгъанлыкъгъа, къолу, заты айырылмагъанды, неме этилмегенди, энтда бир тёгерек затды дейик да. Ол сагъатда ол немеди, выкидыш немеге саналмайды, ол 80 кюннге тергеледи да, анга кёре болады анау. Энди ол чыкъгъан затны юсюнден кесине. Андан ёрге болса, бары да ол 120-дан ёрге болуб къалады. Не, бары да бирча. Хау, хау. Бирча. Ол 120-дан ары кетсе. Хау. Ол чыкъгъан затны кеси джууаргъа керекмиди, алямат берирге керекмиди, керек тюлмюдю, аны юсюнден 4 ай толгъунчу джукъ этилмейди аллай зат. Анда бир да бир разногласия джокъду. 4 ай толгъунчу чыкъгъаны болса, аны бир затха чырмайдыла да, просто асыраб къоядыла. Не джуугъан этмейдиле, не башха зат этмейдиле. 4 ай толгъан эсе, андан уллу болуб, къайдам, неме этген эсе, бизни мазхабыбызда, немеди, Шафии мазхабда да, Малики мазхабда да, ол юч мазхабда да не джаназа къылынмайды, не джуулмайды, не ат берилмегенлей, биягъылай бир затха чырмайдыла да, асыраб къоядыла ол затны. Ханбалитле айтхандыла, огъай, анга джаназа намаз къылынады деб. Сёз ючюннге, бизникиле энди хадисни да келтиргендиле. Ол бирлеринде да барды немелери, далиллери ол затха, но юч мазхабны далили, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, сабий тууса, дейди, анга джаназа къылынмайды, джуулмайды, наследство берилмейди, андан наследство да алынмайды, ол сау туумаса деб. Ол сау туумаса, то есть сау болгъанын кёргюзтмесе бизге, ол зат барысы да этилмейди деб, Тирмизиде келген хадис. Ол хадисге таяныб, бизни алимлерибиз айтхандыла, ол затла барысы да анга этилмейдиле деб. Ахыр кюнде, то есть, ма, тамбла сабий табарыкъды да, ол кюн уже сабий, ары дери сау къарында, сёз ючюн, къымылдаб, сау болуб тургъанды, ол кюн ёлюб тууду. Ол уже, неме, анга джаназы къылынмайды, ат аталмайды, тюз чырмалыб, асыралыб къалады. Туугъан сагъатында да, сау келе келиб, бери чыкъгъаны бла джашау кёргюзтмеди бизге. Ол сагъатда ол да бар. Алай а не аз да къымылдады эсе, тууп, не да бир таууш чыгъарды эсе, ол саугъа этерге келеди да. Ол саугъа этерге келеди, аны джуугъан да этедиле, ат да бередиле, джаназы да къыладыла, алай асырагъан этедиле, кебинлеп асырагъан этедиле, хо. Тамам. Бизде дагъыда неме келеди, теренлиги сабийге былай, эр кишиге былай тюшюрюрге, былай къабыр къазгъан сагъатда ол затны бир соруп къояйым. Бармыды немеси ол затда артыкъ? Теренлиги къабыр къазгъан сагъатда аллай-быллай деп къаты бегип келген зат джокъду. Аны магъанасы бир ит болсун, къайдам, башха хайуан, джаныуар бери аны къазып чыгъармазчады. Терен салынса, ашхы, игиди, но къайдам, бир кёкюрекге дери, боюннга дери зат деп къазыргъа керекди деп, аллай зат бла джокъду. Тамам. Тамам. Алхамдулиллах, Аллах разы болсун. Бу зат бек кёп сорулгъан затды. Особенно бу сагъатда, бу ичи кетген сагъатда не этерге керекди, не халда болургъа керекди деп, багъалы эгечле, къарнашла, бизни мазхабда ма айтдыла къарнашларыбыз не халда болгъанын. Аллах сакъласын бу затдан, къыйын затды, айтылгъанча, биринчи аллай зат болуп къалса, сабырлыкъ салыргъа керекди, экинчиси этилгени ма былайды, иншаллах. Сора ичи кетди, къаны тохтамайды. Ол къалай болады? Ну, бу сагъатда айтханыбызча, хукмусу анга къайтады. 80 кюннге дери кетгени болса, аны хукмусу бирди. 120 кюн ётгенден сора кетгени болса, аны хукмусу башхады. И аны ортасында кетгени болса, уже къарагъан этебиз, къаллай плодду, къалай неди деп. А намазын къалай этерик деп сорсанг, сёз ючюннге, къан тохтамагъанлы 80 кюннге дери кетди да. Хар намазына абдез алып этерикди. Аны хукмусу, магъзурну хукмусу белгили да чыкъды.